Hayatınızı değiştirin. Hemen yarın hayatınızı değiştirmeye başlayın. Hayal kurun. Büyük ve imkansız şeyler hayal edin. En zor olanı hayal edin. Everest'e tırmanmayı düşünün. Planlayın. Belki günün birinde Ağrı Dağı'na çıkarsınız. Az şey mi? Bir yelkenliyle Akdeniz'de dolaşmayı, okyanuslara açılmayı hayal edin. Belki bir balıkçı motoru edinirsiniz. İstanbul denizden yaşamaya başlarsınız. Az şey. Yarın hayatınıza dokunun. Oturduğunuz seyirci koltuğundan çıkın, sahneye gelin. Kendi hayatınızın izleyicisi değil, oyuncusu olun. Hayatınızın senaristi, yönetmeni olun. Dokunun hayatınıza. İnsanlar anlarıyla ve tercihleriyle var olurlar. Tercihlerinizi hayallerinizden yana kullanın.